Jotron sari kaham tai belai hamai maro sini media takuk somno sing tini kaisa belai ke nangkuk tomoni bagai norok ni bisinti kaisa kok kosana ni bagai jeng maku thumnai gauro বিশেষ class jeng tini 19 tarik March 2022 ni salo kaisa social media ni bisinti ke je kaisa incident mani no nuguinai jeng tongi malia jeng abono jeng kitingui no kaisa sini khub khengna bagai jeng oro maku thumnai kya বিশেষ class jeng tini aje social media ni bisinti ke jeng je lokmani je Birmohon village committee ni bisingo mokam kamio kaisa bodol jeto naki TPF ni jeng saimano TPF ni kaisa meeting khlaina thanglai tinio sabo baijani eba boroni bisingo no abo haike urpati lainai je babe ajagao kisa misa je incident mani no nugui aboni uklogo je boroni khoroksa vice president ni khoroksa Amitabh Debbarma ni je koksil chamani বিশেষ করে sini bubagrano tai sini white team ni president sini bramgunang Ronald Debbarma ni pore jebake borok attack khlaikya kok ni bisinti ke ajagao jeng srai nukha je borok je silchamani kok hingkai aje boroni incident mani abo naki bubagra ni dagi mumbai aba sini white team ni president bramgunang Ronald Debbarma ni dagi mumbai ti pramothani kormi rok je naki boroni uklogo boroni sakao attack khlaimani ba chaprok mani borok ma ke koksil chaka jeng abono tutili jeng abono gosina harimeya abono jeng belai ke selango tamni bagi hingkai abo jeng srai jeng saimana abo borok dol biching dol hinglai mani se ajagao jeng srai ke saiman ka je borok je dol kaisa wngmani aboni pisone tam karan tong abono jeng cheri nailai mani uklogo sunglai mani uklogo jeng abon saiman ka je borok je khnani salo kaisa BJP o borok join khlainani bagai borok thana nai tongmani jara soi jara TPF kojam khlainai rok jara naki TPF ni ideology NRC eba illegal migrants jokno borok o jaga ni borok kipili rohnani aje slogan no tuinai je borok puilani sim jara khlainai rok borok a ideology no naharini borok tini je him family tini borok a ideology no jara basai tongnai rok borok no abo jara khnani salo jara BJP join khlainani sanai rok je khnani salo join khlainani bagai jara meeting khlainai rok ni borok dol kijin dol no amo haike borok chajak lai angai gothok lai angai nai abo haike chaprok lai hori jeng bisa koktoma mankha tini abono se borok kwrwi sini je bubagra no borok ma haike majra bermani abo borok rosai mana hanai tai je sini white team ni president Ronald Debbarma ni uklogo je bebeke borok kok silchamani abono borok rosai mana hanai ini hangkai jeng agami dino aboni evidence jeng sanai boroni against jeng white team jeng abono jeng selengmani bisinti ke jeng kaisa choba khlainai tai jeng saimano je abo haike je borok khlaimani pisino kaisa no karon jeng saiman ka agio jeng je sini borong gunang je patal kainya ni je nahar mung tongoni abono sung bo sacha belai kheno gosi nahar mani ba jeng abo kubi no dofani bagine bo khlai tong khlani jeng bukha bising wansuk tongmani phiaba jora se kok sau hori samana haike no tinio srai nukjak khaje bini abo kusu yabo thokai borno sudu thokai nai bo bini sakni rang puisa ajina ni bagai iya khaba bo buskang ni salo kaisa suk bini je asuk thairok sanmani aba haike jeng srai nukjakmani amai gosong nukjago abono se tini borok jebe ke borok chini uporo borok attack khlaikya kok baikhe abono jeng kisapon gosina harimaya tamni bagi hangka kubi no ti pramotharo TPF ni uklogo asno jeng selengi tongkhe asno jeng borok no joli tongkhe je thangnai khumulungo je 16 tarik January o je bung kaisa program khlaina phaipro norok srai nukhana a salobo je borok preplan khlainai khumulung hai jaga o borok meeting khlainani phaipro borok jebe khai yago da godal tui pheinai jebe sini borok upor akromon khlaikya even sini borok khoroksa bohor phatui nei belai khai serious condition thangsoikya tomuna dino bubagra tori gori khlainai khumulung phaisa koya hangke tamusung khamusin te prasarke belai khai wana mai sin norok tebunu khana asal logo sini kwbangma cricket thing tongnai rok
bangma amai ke bike aro je peri tongjak tong kosong borok ni borok jebe ke attack laka abo borok totally pre-plan khaine bora jaga khaimene sing amai ke srai srai nugo ar tumuna dino bubagra jodi phaya hangkai tamung khamu abo belek ke wana baisa ar bubagra phaimunu klogo jebe ke borok bubagra no hanang pinang khlaija jebe ke borok daga sopa khlaija amo srai srai nugo tini khorokse sini hani bubagra no sobora sok khlai hangkai tini bubagra no ruthari jara bona hamjagai bini samung khlai donai borok no bor buthari jikhi kamu abo ekdom proman nujago abon bagi ang tini sana musungo ti pramo tha kuno dino khona ma hai samung sitra tangai rano sung kuno dino khona ma ke sang encourage khlaiya abo totally je bor sai na totally false abo no bor rasai mana hanai ar buskangni je chini na harmung abo tunor jotono saimo ti pramo thani na harmung ko abono जों कुनु पार्टी नो जों नासिगिया जों जत तिप्रा संग जों थांचा आ थांचानि स्लोगान बजे जों जत बरक न थांचानि मारियो से फाइनानि बगे जों जत न कबगै दङ जों तुमुनो सय सय तिपिएम नि बरन जों दिन आक्रमण खाइनि आंके जों तिरि बख्लाइमोनो खना बख्लाइमोनो तान बेगे जों साइमोनो सारा त्रिपुरा बन बसे 1000-1200 बुसि बर कागला तिनि बरन जों जदिनो कबि कबिनो बरन जों अटैक खाइनि आंके जों तिनि स्राबजा बनायो जों सारा सिनि त्रिपुरानि युथ रग दिन बसा गागे न बरक तिनि न कबरि माथाङो फियाबा जों आबो नाया जों जत तिप्रासा जों जत कुंथैबा जों कक बरक जों जत जों तिप्रासा जों थांचाङा नांगौ आबो सिन नाहारमु आबो सिन बुबाग्रा नाहारमु आबोनि बगै जों स्राय स्राय साइमान का साबो थांचाङा केबें दं साबो थांचानि लामा न बुसु हाइके बाजाय दं तिप्रासा दाबो जत साइमान मैखा तरक तरक ताइ आबो हाइके न आं सानानि मुचंगो तिनि नरक नरक मिडिया नि बिसिन दिखे अबनो जों गजाना मुचंगो फाइदि ताखु जों दाबुले कुबुनो मानखा कुबुनो सिका दाबो मा हाइजारा थकायै जे साकसानि व्यक्तिनि काहामनि बागै सिमि रां पुइसानि बागै सिमि सीटनि बागै सिमि एमपी एमएलए मन्त्री जानानि बागै सिमि जारा हिम तनेर आमा हाइबरनो जों सिनिवै आमा हाइबरनि यागने जों तरक तरक उसुलै फाइदि सिन बुबाग्रा थनि नरक थांचा नि जाय मारियो नरक फाइबेदि ताइ आमा हाइकेनो जों आगामी दिनो सिनि काइसा सिनि जे नाहारमु जे ग्रेटर त्रिपुरालेण्ड आबो जों ताइ बिसि लेरग्ला जों तमुनो सारा त्रिपुरानि त्रिप्रासार जदिन थांचाङै जों एकटा खरां मोनो जों जदिनो ग्रेटर त्रिपुरालेण्ड जदिन डिमान्ड थांखे जों बिसेस दङ बिसिन बुबाग्रा जों बार बार साइ दङ बुबाग्रानि बिसिनदै आबो सम्भव बुङै मुनि बागै पाइथागो अबनि सानानि मुजुगो जे सिनि बुक्लगो बा सिनि बुबाग्रा बुक्लगो आंनि सानानि मुजुगो आबो साइ दङ सिनि ताखा बयन मुजुगो kok sama na mana na ini yang kai oh dia berkonglah abo ini oh media yang bisa ke